An overreaction that only induces fear and panic to the public. That's how the Employers' Confederation of the Philippines calls the projections of the OCTA Research Group on their projection of COVID-19 cases in the country. ECOP President Sergio Ortiz Luis says the country's situation now is much better compared to the early parts of the pandemic. Nakakagulo lang sila, nakakapanik pa ng tao. Dumadami ba namamatay? O hindi? Dumadami na mamatay, dumadami lang yung nagpa-positive. Martiz Louise adds a lot of people are already suffering from restrictions imposed to curb the spread of the virus. Hindi ko sinasabing hindi tayo mag-ingat. Mag-ingat tayo. Gawin natin ang kailangan. But huwag tayo mag-overreact because maraming ibang konsiderasyon. But Dr. Gido David of the OCTA Research Group defends their projections, saying all numbers they churn out are based on science. Kung napakinggan na din kami mga 2 weeks ago, posibleng baka nagawa na natin ng mas maagang solusyon para hindi na tayo umabot sa ganitong kalagayan. The Health Department also welcomes another voice to help with public warnings. Napapagod na yung tao na makinig sa amin minsan, then it is actually good that they have another source, no? Na na siguro mas nagsasound ng alarm bells louder than we do. Yung challenge natin ngayon is to make sure hindi magkatotoo yung projection na yun. The Philippines reported 4,387 new COVID-19 cases Wednesday, the sixth straight day the country posted over 4,000 new infections. The Health Department says the Philippines' number of COVID-19 infections is again at its peak, with new cases reaching the same level as August last year. That was the same time health workers called for a timeout because of the sheer number of infected they had to take care of. Much like the National EpiCurve, naabot na rin po ng NCR yung peak ngayon, kapareho na siya ng peak niya nung last year. She stressed the public must exercise utmost care now that more transmissible variants are constantly being detected. Ayaw nating umabot sa punto na lahat na ng samples na nasisequence natin ay mga magiging variants of concern na that will truly overwhelm our health system. DOH data show areas where 2 variants of concern were detected have seen the highest rise in cases. This is followed by an area with only 1 detected variant of concern and areas without a variant. Rafael Bossano, ABS-CBN News.